Bakit madami yung santa? Saint Fatima, siya, ay, yung mga titulo nung Mariana, si Fatima, si Lady of Lourdes, na? Aglipa yan, alay kay Santo Niño. Asa si Santo Niño? Santa Veronica. Santa Veronica. Wala pa si Santo Niño. Meron, ano na yata yun? San Juan. Juana. Santa Juan. Asawa ni Juan? Hindi. Ba't Juan? Ay. Mga santo naman to.